Amarembo yanyu aruguruye hano ku ihuriro ryanyu Ikiyago Web TV. Uno munsi rero, nk'uko twabibamenyesheje, turaza kubaha akanya kugira ngo umwe umwe wese ahari ashobore gushikiriza iciyumviro ku makuru yamukozeko muri iyi ndwi. Ariko rero turaza kuraba amakuru yavuzwe cyane muri iyi ndwi. Twe turaza kuganira namwe ku bijanye irondegwa ry'umumenyeshamakuru Jean Bigirimana yazimiye kuva ku itariki 22 Mukakaro gushika n'ubu ataraboneka, hakaba harabaye n'amatohoza yakozwe. Ibyo rero turaza kubihagararako cyane, muradutunga. Ariko rero mwebwe niba mufise ayandi makuru yabakoze ko muri iyi ndwi, murashobora kudukoma ishwashwa mukaduhamagara kuri WhatsApp cyangwa mukatwandikira kuri Twitter na Facebook, mukatubwira, hanyuma mukatubwira n'ibyo mwibaza byokozwe canke ibyakozwe, hari ibyo munegura canke muhanura, mugahanura. Muri iki kiganiro rero turaza kugira ibice bitatu. Igice cya mbere turaza kuvuga amakuru makeya cyane yoba yararanze iyi ndwi, mu kurindira yuko hagira abaza guhamagara canke batwandikira kuri Twitter na Facebook. Hanyuma igice cya kabiri turaza kuganira ku bijanye n'uwo mumenyeshamakuru yazimiye n'ukuntu irondera ryiwe ryagenze, ibyakozwe n'ibyategerezwa gukorwa. Hanyuma n'igice cya gatatu nyine turabandanya tuvugana ku bijanye n'uyo mumenyeshamakuru. Ku munsi w'ejo naho rero ikiganiro kizoguma ari ikiyene, tuzoha ijambo abatazoba baronse akanya ko kugira ngo bahamagare uno munsi, kugira ngo nabo nyene bashikirize inkuru zabakoze ko muri iyi ndwi. Ku munsi w'ejo kandi tuzohagarara cyane cyane ku ijambo nyamukuru ryashikirijwe na komite ijejwe kurwanya icaha cyo kuboreza igufa umuntu uwo ari we wese. Nuko rero turatanguye rero ikiganiro cacu c'uno munsi, turindira yuko muhamagara mugashikiriza ivyiyumviro ku makuru yabakoze ko muri iyi ndwi. Inkuru ya mbere rero tubanza kubashikiriza muri iki gice ca mbere c'iri huriro canke c'iyi programme ni inkuru ijanye n'ingingo yafashwe na leta y'u Burundi yo guhagarika ibifungurwa bitwagwa mu Rwanda kuja kudandazwa. Iyo ngingo rero ikaba itashimishije cyane Abanyarwanda, eka hamwe n'Abarundi bamwe bamwe iyo ngingo ntiyabashimishije. Reka rero dufate akaruhuko gatoya. Ubwa mbere na mbere turaza kugaruka kugira ngo tuganire ku bijanye n'iyi nkuru hamwe n'izindi nkuru zibiri tuza kuganira ko, hanyuma tuce dutangura rero kuri ya nkuru nyamukuru tuza kuvugana kuno munsi ijanye n'izimira ry'umumenyeshamakuru Jean Bigirimana, ari Yohani Bigirimana.